Zwischen Himmel und Erde hängst du dort, ganz allein und verlassen von Mensch und Gott. Zwischen Himmel und Goodemorjes aula. John Peters hia met een poa Jedanken ut Gottes Wuat. Wie sent en Matäus Kapitel 4, boolt trigj. Wo die Balken sich kreuzen, ist der Ort, wo sich Himmel und Erde treffen. Dort am Kreuz. Zwischen Himmel und Erde, dort am Kreuz, by Andrea Adams and Andrea Adams Frey un äa Maun Albert Frey. Goot jesungen. Soo, wie sent en Matäus Kapitel 4. Un soo aus jie weeten, wie haben nu twee Sindach vetalt von de Vesieekjunk Jesus. Wuarom? Un woo hee wiesen deed, aus een Mensch jeit dän Fient to äwawinjen. Un hee haft de Schlätels trigjjenomen. Hee haft dän Fient de Macht jenomen. Un wuarom leet hee sikj taufen? Wuarom jinkj hee derch de Vesieekjunk? Toom een Biespel sennen to mie un die, soo daut wie daut wissen, daut jeit un daut schauft. Besondasch met siene Help. Hee sajcht dan soogoa, Matäus 28, de latste Varsch, ekj sie met junt bat aun de Welt Enj. Soo krakjt nu waut jie en de News hieren, krakjt nu waut romjeit, krakjt nu woo wie veleicht noch mol de Nacht waka lijen un worryen äwa Dinja. Denkjt doaraun, Jesus es met ons, am es dit nuscht framd. Hee haft sikj noch kjeenmol vefieet. Un hee woat die Krauft jäwen. Soo, wie sent hia en Matäus Kapitel 4, Varsch 12. Un hee fangt een freschet Thema aun. Un daut sajcht, aus Jesus ieescht hieed, daut Johanes wia em Jefenkjnis nenjedonen worden, trock hee sikj trigj no Galiläa. Aus hee Nazaret veleet, jinkj hee un wond en Kapernaum. Daut es bie de Jäajent von Sebulon un Naftali, om daut erfelt wudd sennen, waut de Profeet Jesaja jesajcht haud: Launt von Sebulon, Launt von Naftali, doa biem Mäa, buta däm Jordan, Galiläa von de Heiden. De Menschen, waut en de Diestanis wonen, han grootet Licht jeseenen. Un dee, waut en dän Schauten vom Doot wonen, doa es een Licht oppjedacht. Von doa funk Jesus aun to prädjen un säd: Doot Buße, wäajen daut Kjennichrikj es dicht bie jekomen. Soo, hia sent een poa Dinja, waut ekj well oppdakjen. Jesus wia een Jud, daut haft Matäus aul rikjlich betoont en Kapitel 1 un soo wieda. Un nu sajcht hee doa, daut hia es hee mank de Heiden. Wiels dit wia een Launt, waut een Mix wia von Juden un Heiden. Un daut späad sikj soo, de Menschen wieren dolla opp Jesus oppnämen. Wie woaren en de aundre Evangeliums, daut hee kunn tus en Nazaret weinich aunfangen. Hee kunn meist kjeene Wunda doonen, wäajen de Menschen jleewden nich aun am. Wuarom nich? Wäajen dee kjanden am too goot. Un dan sajcht Jesus, soogoa soo aus jesajcht woat, hee sajcht, een Profeet es weinich wieet en siene ieejne Heimatstaut. Un daut es eejentlich uk väl jeworden, wan jan un jan Prädja mol wada hia aunkomen. Wan dee un dee Prädja kjemt, dan es de Kjoakj voll. Oba de tusje Prädjasch, well, dee kjanen väl too goot. Nä, oba daut es bloos soo aus et es. Daut, ekj jleew nich mol, weet nich mol, aus Jesus sajcht, daut et schlajcht Dinkj es, bloos daut es soo aus et es. Un soo hee deed hia en Kapernaum. Kapernaum wia een Dach ooda twee soo gonen von Nazaret. Daut wia eene Staut bie de Lake, ooda bie daut Mäa, wudd wie sajen. Bie Sebulon un Naftali, de twee Staumen von Israel. Un doa wieren väle Heiden en de Jäajent, wiels daut wia eene Staut, wua Schäp nenkjeemen, wort han trigj. Un dan sajcht et hia, daut wort erfelt, soo aus Jesaja aul 500 Joa ea jesajcht haud, daut doa wudd en de Jäajent, en de Jäajent von Naftali un Sebulon, doa wudd een Licht oppdachen. Un weet jie, waut ekj hia well betoonen? Dee, waut et studieren, dee sajen, daut aus Jesus jekomen es, toom ieeschten Mol, dan haft hee meist 400 Profezeiungen loten en Erfellunk gonen. Soone Profezeiungen es toom Biespel, wan Noah doa en de Arche secha es, wiels Jesus es onse Arche. Wan Jona dree Doag em Waulfesch es, wiels Jesus stunt dree Doag lota opp. Wan Jesaja von dit rät, daut doa wudd een Licht oppdachen en daut Launt Naftali un Sebulon. Nu hab ekj aul bloos dree Stekj oppjenant. Daut hee wudd en Betlehem jebuaren sennen. Daut hee wudd stoawen. Nu sent wie aul bie fief Profezeiungen. Un soo Jesus haft meist 400 Profezeiungen erfelt. Un dit wia eena, daut hee wudd en dise Jäajent sennen, hee wudd en dise Jäajent prädjen. Ekj läs de Jeschicht von dis Postschriewa, irjentwua en de lotre 70 Joaren. Excuse me. Hee well mol schriewen von woo faulsch Jesus jewast es. Daut es bloos oppjemoakt es. Daut es nich soo, waut see von am sajen. Soo, hee deed een Joa studieren. Hee deed Launtkoaten studieren, hee studieed Bieekja, hee studieed de History. Un en de Medd von aul daut bekjieed hee sikj, wan hee woat en, daut waut Jesus säd, daut wia aules soo. Daut waut Jesus deed, daut es aules jeworden. Un hee sajcht, daut Jesus wia entwäda de jratsta Läajna en de gaunze Welt, ooda daut wia aules soo. Du kaust nich beides han. Oba hee woat en, daut wia aules soo. Daut wia aules soo. Jesus säd, hee wia de Sän Gottes. Jesus säd, hee kjeem vom Himmel. Un Menschen to dee Tiet wullen daut meist nich jleewen. Un disa bekjieet sikj, doaderch daut hee studieren deed. Hia es een Biespel. Daut woat jesajcht em Oolen Testament. Un Jesus erfelt daut. Dan moakt daut veleicht mea Senn, wan Jesus sajcht, daut ekj sie jekomen, daut Jesaz to erfellen. Soo, daut es aula foadich. Soo, de Erleesunk es nu nich en daut Jesaz, soo aus Reema rikjlich sajen deed en Efeesa. De Erleesunk es en dee, waut daut Jesaz aul erfelt haft. Un daut es ons Har un Heilaunt Jesus Christus. Daut sajcht, hee funk aun to prädjen. Siene Bootschoft wia, soo aus Johanes siene jewast wia. Johanes siene Bootschoft wia: Doot Buße, wäajen doa kjemt eena no mie. Nu wia dee jekomen no Johanes un dee sajcht, saj daut selfst, dee sajcht: Doot Buße, wäajen daut Kjennichrikj es meist hia. Well, daut Kjennichrikj, wanea wia daut doa? Well, daut wia, aus de niee Bunt jestampelt wort un jesiegelt wort met sien Bloot. Un wanea jeef hee sien Bloot? 3 Joa lota, doa opp Golgatha. Dan wia daut Kjennichrikj bat hia. Un daut es noch emma hia opp Ieed. Waut jie hia opp dise Ieed, opp disen Ieedbaul sent twee Kjennichrikjen. Wudden veleicht even kjennen sajen, sent meist dree. Doa es daut Rikj von dän Fient un siene Macht. Doa es de Welt, oba dee läwen fa dän Fient, nich soo, wan see daut nich mol weeten. Un dan es doa Gott sien Rikj. Un dee sent aulawäajen. Ekj läs sea, toom Biespel, wan ekj hia daut en Ukraine woat Äten hanjeschäpt un Medicine, un wäa deit daut mieeschte? De Christen. Wäa es doa opp de Gaussen en Los Angeles un de Homeless doa uthalpen deit? Daut sent de Christen. Ekj jleich waut een stätscha Rejierungsmaun mol dän Kjinesen Maun jefroacht haud, dee wieren beides huage Beaumte Mana en de Rejierunk un dee hauden een Meeting. Dan fruach de Stätscha dän Kjinesen: Wuarom doo jie Christen vefoljen? Un dis Kjines deed sikj soo aus wan hee doa nuscht von aun wist, oba de Stätscha säd: June Christen, daut woaren emma june baste Menschen sennen. Dee sent daut Jesaz jehuarsom, dee halpen aundre, dee tolen Tax. Wuarom sie jie frakj to dee? Un dis Stätscha wia daut enjeworden, de Christen em Launt, dee moaken daut Launt bäta. Un soo daut, waut Jesus hia prädjen deed, daut daut Kjennichrikj wudd boolt hia sennen. Un daut wudd Launt nämen, daut wudd Jeista nämen, daut wudd Menschen raden un heelen. Paulus sajcht soogoa, wäa een Mensch ut de Sind jeholpen haft, dee haft am ut de Fiaflaum rutjeholpen. Daut es waut wie doonen. Soo hee rät, Jesus rät von daut Kjennichrikj wudd boolt hia sennen. Un dan sent wie nu bie Matäus Kapitel 4, Varsch 18. Un hia woa wie näakjsten Sindach wieda von vetalen. Un daut sajcht, aus Jesus doa bie daut Mäa Galiläa jinkj, sach hee twee Breeda, Simon, dee Petrus heet, un sien Brooda Andreas. Un dee deeden äa Nat en de Likj nenn, wäajen see wieren Fescha. Komt mie hinjaraun, sajcht Jesus, un ekj woa junt schekjen toom Menschen feschen. Un see veleeten äare Naten un foljden am, jinjen am hinjaraun. Von doa jinkj hee wieda un hee sach twee aundre Breeda, Jakobus, Sän von Zebedee, met sien Brooda Johanes. Dee wieren em Boot met äa Voda Zebedee, un dee muaken äare Nats reed. Jesus roopt an, un fuaz veleeten see äa Boot, uk äa Voda, un jinjen Jesus hinjaraun. Un soo, hia es nich jenuach Tiet om dit vondoag aula bedakjen, waut hia passieet. Oba dise Jeschicht es en Markus, uk en Lukas, un dee es nich en Johanes. Soo, ekj woa hia een kjlien bät erkjlären, waut Markus un Lukas un Johanes aula sajen von dit. Matäus rät von daut dise deeden äa Nat em Wota nenn. Soo, daut stemt krakjt met Lukas un Markus, wan dee sajen daut jane deeden feschen un hauden de Nacht äwa nuscht jefungen. Jesus, ooda Johanes sajcht, daut dee han sikj mol wua bie Johanes sien Riefa jetroffen. Soo, stemt daut jlikj? Jo, daut stemt. Daut, waut bie Johanes sien Riefa passieed, daut wia aul ver dit passieet. Gaunz kloa. Hia brukt nuscht sikj wadasproaken. Aus Johanes Jesus deepen deed, weet jie, Johanes haud uk Jinja. Un aus Johanes daut bekaunt moakt, dit es de Sän Gottes, waut de Sind von de Welt wajchnemt, dan veleeten fuaz een poa von siene Jinja un jinjen disen Heilaunt von de Welt hinjaraun. Un daut wieren dise Junges. Soo, Jesus haud dise Junges aul ea jeseenen, ea jetroffen. Dan wieren dee wada no Hus jefoaren. Un nu, aus hee an bie de Likj trof, ooda doa bie Mäa, daut es groot jenuach, daut et meist en Mäa sitt, dan wieren see en äa Boot, see deeden feschen. Un Jesus säd: "Folj mie." Matäus sajcht bloos, see veleeten äa Nat un jinjen am hinjaraun. Daut rät nuscht von, daut see doano äwa jefescht hauden, nuscht jefungen hauden. Oba weet jie, daut es wuarom daut soo fein es, daut wie vea Evangeliums haben. Un ekj hab daut toopjestalt, soogoa meist een Kalenda. Dan weet wie de gaunze volle Jeschicht. Daut es krakjt soo aus wan ekj aun de Siedkaunt vom Highway sto un du steist aun de Nuadkaunt, un dan seenen wie beid daut selwje Accident. Wie wudden de Jeschicht veleicht een kjlien bät aundasch vetalen, oba wie haben daut beid jeseenen, un daut stemt äwa beid. Un dan motten de Plietsen un soo wieda no ons beid horchen un daut toopstalen. Un daut es waut wie met Gottes Wuat doonen. Wie stalen daut toop. Wie moaken daut Senn moaken, wäajen daut Wuat unjasteit daut Wuat, un daut Wuat wadasprajcht sikj nich. Soo, hia hab wie de Jeschicht von woo Jesus dise roopen deed. Soo, ekj well noch wieda vetalen, näakjsten Sindach, von waut een Jinja aules deit, waut hee es, wan dee sien Meista hinjaraun jeit, de Meista, daut heet een Rabbi. Un wie wellen uk vetalen von woo Petrus dit haundlen deed, aus hee säd: "Ekj sie een Sinda," un waut deed Jesus dan. Soo, sea dankscheen fa horchen vondoag. Dit es Gottes Wuat. Un noch wada mea von Gottes Wuat, aule Sindach. Klock 9. Zwischen Himmel und Erde.